келіннің бетін есікті аттап келген кезде ашу керек. Тойды ашқан өте ыңғайлы, екі шығын болмайды. Ол әр жерде әр түрлі. Ең бастысы әйтеуір бейташардың бар болғанына шүкіршілік етіп алу керек. Бізде табақ қойып қояды да, табаққа қайыршылар құсатып жаңағы ақшаларын тастайды. Салғысы келіп тұрады кейбір адамға, салғанды мәртебе көреді. Асаба ретінде айтайын сізге, бүкіл асабалар беташқыштардың бәрі табақталғысы келеді. Асабалардың көбі жаңағы ақшаға құныққан. Айтуға оңай.